الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахь волчу АллахӀа тахана кхузахь ша реза волчу хӀуманна тӀехь вовшах ма-тоххара, ялсамангахь вовшах тохийла вай. ТӀаккха вай вовшах тоьхна вашана АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. Тахана шу, тхо, вай массо а даккхий ниӀматашкахь ду вай. ТӀаккха шу кхуза дахкара, иза доккха ниӀмат ду царна шеко йоцуш. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», аьлла. Нагахь санна АллахӀа хьайна делла долу ниӀматаш хьо дагардан волахь, хьоьга дагарлур доцуш дукха ниӀматаш делла вайна АллахӀа. ТӀаккха кхуза хьан вогӀуш, кхуза некъ беш, хьайн хан ю ахь йойуш, тӀаккха хьайн даьхни дайина ахь, тӀаккха хьайн доьзал, хьайн гергара нах Ӏад а битина, новкъа хало ловш, кхуза хьакхаьчча шу, тӀаккха иза доккха ниӀмат ду, хӀунда аьлча тахана хӀокху дуьнен чохь дуккха а бусулба нах бу шуна, кхуза бахка йиш йолуш, кхуза бахка могушалла йолуш, кхуза харжа а йолуш далахь а, кхуза ца богӀу уьш, хӀунда аьлча кхуза АллахӀо кхайкхинарг бен ма вогӀуш вац хӀокху метте. Цундела шу АллахӀо кхайкхина, АллахӀана аша оцу кхайкхамна жоп делла. ТӀаккха иза доккха ниӀмат ду, иза хаа дезаш ду вайн массарна. ТӀаккха кхузахь аша шу Ӏумрат дан даьхкина ду, зиярташ дер ду аша кхузахь. ТӀаккха кхуза Мединатехь, кхуза Маккахь аша йоккхуш йолу хан иза ницкъ кхочуш барамехь, эрна ца йоккхуш, АллахӀана муьтӀахь хуьлуш яккха езаш ю иза. Масалан, аша тидам бина хир бу, вайн хӀинца Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чохь фарз ламаз динчул тӀаьхьа докъа ламаз доху вай. Докъа ламаз ца деш наггахь бен ца хуьлу. Ткъа докъа ламаз дара, иза мел деза ду хьуна аьлчи, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, докъа ламаз динчунна къират санна ял хир ю аьлла-кх. ТӀаккха уллехь болу, гондахьа болу сахьабаша хаьттина: «Къират боху хӀун ду хьан, я РасулаллахӀ?» аьлла. «مثل جبل أحد», аьлла цо, Ухьуд лам санна йоккха ял ю докъа ламаз динчул тӀаьхьа. Амма ахь докъа ламаз дан а дина, и дакъа дӀадоллалц хьо массо а оцунах чекхвалахь, шозза Ухьуд лам санна ял хир ю хьуна аьлла. Масалан, тахана ахь тидам бо, фарз ламаз динчул тӀаьхьа дукхах болу нах я маьждиг чуьра арабевлла дӀабоьлхуш хуьлу хьуна, кхин биснарш сразу хьала а гӀоттий, суннат ламаз деш хуьлу. И суннат ламаз вай ма-хаъара, шен чохь дича, я гостиница чохь дича, гӀоли долуш ду иза. Цхьана, и цхьа хӀума ду. ШолгӀа хӀума, и суннат ламаз шорта хан ма яй оцу суннат ламазийн. Нагахь санна тӀедогӀуш долу ламаз тӀекхаччалца а хан ю цунна. Амма ахь и докъа ламаз ца дичи, эццахь и даа дина дӀадолуш ду иза. Масалан, цул тӀаьхьа кхин и докъа ламаз хьуна хуьлий ца хаьа, Макка дӀагӀор ву хьо. Цундела иза тидаме лаца дезаш ду. Ахь фарз ламаз динчул тӀаьхьа и докъа ламаз дари иза юккъера ца далуьйтуш. Делахь цхьацца болу нах дӀагӀуш бо хьуна. ТӀаккха хӀун ду оцу адаманна, и дага хӀунда ца тесна АллахӀо? Цхьацца болу нахана и хӀума хаа, и дозалла довза а девзина, совца а совций и ламаз до цара, цхьацца болчара цхьа иштта тидам ца беш дӀадохуьйту и ламаз. То есть АллахӀо хьуна и дага а тесна, хьо оцу ламазе хӀоттара иза доккха ниӀмат ду. ТӀаккха муьлхха, вайн ма-хаъара, бусулба динехь еш йолу Ӏамал иза ши хӀума кхочуш хила дезаш ду-кх оцу Ӏамалгахь. Ши хӀума кхочуш хила дезаш ду, дуьххьара хӀума, ахь деш долу, еш йолу Ӏамал сийлахь волчу АллахӀан дуьхьа ян езаш ю хьан иза. Цхьанний дуьхьа ян езаш яц хьан иза, я цхьамма а хьо кхуза Ӏумрате веана ву алийтархьама еш яц ахь иза, хӀунда аьлча хьайн харж еш, хьайн хан йойуш, хьайн ницкъ а хуьлуш хьан веана ву хьо, тӀаккха хьо иштта массо а хӀума а деш хьа а веана, юха ахь йина йолу Ӏамал АллахӀан дуьхьа ца хилчи, ма боккха эшам бу иза. Цундела дуьххьара вайна хаа дезаш дерг, муьлхха а ахьа Делан дуьхьа еш йолу Ӏамал иза Делан дуьхьа хилар. Искренность олу вай цунах оьрсийн маттахь. ТӀаккха шолгӀа иза ахь еш йолу Ӏамал бусулба динехь йогӀуш хилар. И ши хӀума цхьаьна кхетчий бен ма АллахӀа хьан Ӏамал къобал еш яц. Масалан, цхьацца волчо Делан дуьхьа цхьа Ӏамал йо цо, делахь бусулба динехь и Ӏамал ца хуьлу. Иштта и Ӏамал къобал хир юй, къобал хир яц цунна. Цхьацца волчо Ӏамал йо, Делан дуьхьа ца йо цо иза, амма бусулба динехь йолуш ю и Ӏамал. Иштта и Ӏамал къобал хир яц. Ткъа вайн ма-хаъара, дуьххьара жоьжахати чугӀор волуш кхо стаг хьахийна-кх хьадисангахь. И кхо стаг хӀун кхо стаг ву? Дуьххьарлерниг Ӏелим стаг ву. Сийлахь волчу АллахӀо Ӏелим стаг хьавалор ву аьлла ду, цул тӀаьхьа ша цунна делла долу ниӀматаш довзуьйтур ду, оцу Ӏелим стаго оцу ниӀматашна мукъарло дер ду. Цул тӀаьхьа хоттур ду АллахӀа оцу Ӏелим стаге. АллахӀ цуьнга ца хаьттича, дика хууш а ву. «ماذا فعلت؟» аьлла, хӀун дира ахьа аьлла. Ша хӀокху оццул ниӀматаш делира хьуна, ша оццул аьтто бира хьан, хӀун дира ахьа аьлчи, хьан дуьхьа Ӏилма а Ӏамийра ша, и Ӏилма нахана юкъахь дӀа а хьехира ша, эр ду оцу Ӏелим стаго. ТӀаккха АллахӀо эр ду цигахь: «كذبت», аьлла, харц луьйш ву хьо аьлла. Делахь ахь динарг хӀунда дара, хьан даг чохь хӀун дара ахь и деш хенахь, хьенех Ӏелим стаг ву алийта дара хьан даг чохь. Ткъа дуьнен чохь и ала ма аьллий наха, То есть хьан бекхам дуьнен чохь хьаэцна хьан аьлла, жоьжахати вохуьйтур волуш ву и стаг. ШолгӀа хьаварвала везаш верг мила ву? ШолгӀаниг иза Делан новкъахь гӀазот деш волу стаг ву. Иштта АллахӀа шен ниӀматаш довзуьйтур долуш ду цуьнга. Оцо мукӀарло дер долуш ду. ТӀаккха хӀун дира ахь аьлчи, хьан новкъахь, хьан дош айдеш, гӀазот дира ша. Цуьнга а эр долуш ду, харц ле хьо. Делахь ахь динарг хӀун дара, хьенех чӀогӀа ву, хьенех онда стаг ву, алийта дина дара ахь иза, и дуьнен чохь ала а аьлла хьуна аьлла, иза а жоьжахати чу вохуьйтур волуш ву АллахӀ. КхоалгӀаниг иза сагӀина ахча луш верг ву иза. СагӀина нахана гӀо деш верг. Цуьнга иштта АллахӀа шен ниӀматаш довзуьйтур долуш ду, тӀаккха цунна уьш девзар ду, цуьнга иштта эр долуш ду, харц лийра хьо. Делахь ахь динарг хӀун дара, нахана юккъахь комаьрша ву алийта дина дара ахь иза, и нахана юккъахь ала а аьлла хьуна аьлчи, и кхоъ и стагах дуьххьара цӀе хьалалатор йолуш. Ӏелимаш наха оцу кхаа стагах хӀунда латор йолуш ю дуьххьара цӀе? ХӀунда аьлчи цара йина йолу Ӏамалш уьш атта Ӏамалш яц уьш. Цара йина йолу Ӏамалш уьш АллахӀана уггара дукха езаш Ӏамалш ю уьш. Тахана Делан новкъахь Ӏилма Ӏамадо, хьенех цхьа Ӏилма Ӏамош ву, хьенехо дешша олий, цхьа матта тӀехь атта хуьлу иза, делахь и хӀума лело атта ма дац и хӀума лело. Ӏилма Ӏамо атта дац иза. Ӏилма Ӏамочунна хуур ду и мел атта дац. Ӏилма Ӏамош волу стага дуьненах дӀахаьдда хила везаш ву иза. ТӀаккха нехан самукъа долуш долу хӀуманашах дӀахаьдда хила везаш ву иза. Шен уггара, шен хаза хан, тӀаккха нах, масалан, ловзуш йоккхуш йолу хан, нах самукъа доккхуш йолу хан, уггар шен хаза шераш дарий, Делан дуьхьа дӀа а делла, оцу Ӏилман тӀеверза везаш ву иза. ТӀаккха и доцург кхин а хьуна дуьхьал даьлла шайтӀа ма дай шен болх беш, хьо оцу хӀуманах юхаветташ. Цундела атта хӀума дац иза тӀаккха. Цундела АллахӀана дукха дезаш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча Ӏилма баккъала а Делан дуьхьа Ӏилма а Ӏамийна волу стага, иза шайтӀанна уггар ца везаш стаг ву иза. ХӀунда аьлча цо хӀунда ца везий цунна? ХӀунда аьлча цо ша жохӀлалла дӀа а воккху цо оцу стаго, цул тӀаьхьа нах а ислам нуьре кхойкху цо. ХӀунда аьлча цундела шайтӀанна чӀогӀа дукха везаш вац и стаг. Цул тӀаьхьа йолу Ӏамал хӀун ю? Делан новкъахь гӀазот дар. То есть АллахӀа хьайна делла долу цхьа са ду иза, и са Делан новкъахь дӀалокху ахь. Цул хала хӀун хир ду? Тахана шен даьхни, шен доьзал, шен гергара нах, шен да-нана, массо а хӀума Ӏада а дитина, Делан новкъахь араваьлла волу стага шен и са дӀало цо, тӀаккха и Делан дуьхьа ца хилча, хӀун пайда хили цунна? Цунах хьалалатор йолуш ю-кх и цӀе. Иза АллахӀана чӀогӀа дукха езаш Ӏамал ю-кх иза. ТӀаккха иштта сагӀа луш волу стаг, тахана мел дукха деза и даьхни. «وتحبون المال حبا جما», аьлла ду Къуръан чохь. Дукха дезарца дукха деза шуна и даьхни аьлла. ХӀунда аьлча хийла стаг хуьлу-кх, сагӀина хӀуманна дуьйцур дац вай, АллахӀа шена парз дина долу закат цхьаьна дӀа ца далуш. ХӀунда аьлча и 2%, 8% и хан тӀекхаьччи, дуккха а АллахӀа ахча делла цунна. Дуккха а даьхни ду цуьнгахь, делахь и 2%, 8% хьа а яьккхина, и мискачу стагана дӀаяла хала ду цунна. Хала хӀунда ду? ХӀунда аьлча цунна ийман гӀийла долу дела хала ду цунна иза. Делахь а Ӏедална луш йолу налог дӀало цо, хӀунда аьлча дӀа ца елча, вита ма ца вуьту иза. Амма АллахӀана дӀалуш долу и закат дарий, АллахӀан дуьхьа и дӀа ца ло цо, хӀунда аьлча цуьнга хьан тӀе а веана, хьан йоьхуш хӀума а вац. Цундела и шен дагца, цуьнан ийман чӀогӀа ца хилча, и далур долуш хӀума дац иза. Цундела АллахӀана уггар дукха езаш кхо Ӏамал хилла уьш, ткъа и кхо Ӏамал АллахӀа шена дуьхьа ца хилча, оцу кхаа стагах и цӀе хьалалатайна. Цундела аша кхузахь йоккхуш йолу хан ницкъ кхочу барамехь АллахӀ реза волуш яккха еза аша. ТӀаккха Ӏелимаш наха олуш ду-кх, адама диъ декъе декъалуш ду аьлла. Дуьххьара дакъа и мила ду? Шен дика Ӏамалш еш хуьлу и стаг. Нахана новкъа а ца хуьлу иза, вон Ӏамалш кӀеззиг хуьлу цунна, дика Ӏамалш тӀехь совваьлла а хуьлу иза. Делахь а шена тӀехь хӀумма а ца дуьту-кх оцу стаго. Иштта дӀаволу иза. ШолгӀа стаг мила ву иза? Дуьнен чохь вон Ӏамалш йо цо, делахь а шена тӀехь вон Ӏамал, шена къа хир долуш хӀума ца дуьту цо. КхоалгӀаниг иза дуьнен чохь дика Ӏамалш йо цо, ша дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа шортта дика а дуьту цо шена тӀехь. СагӀа хуьлийла иза, лелаш долу сагӀа хуьлийла иза, я маьждиг дойла цо, я маьждиг деш дакъа лацойла цо. ТӀаккха иза уггар дика стаг ву. Уггар дика стаг иза ша дуьнен чохь йоккхуш йолу хан АллахӀан муьтӀахь волуш яьккхина. Цул тӀаьхьа ша дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа, дуьнен чуьра дӀа ма ваьлла иза, делахь цунна диканаш дӀахаьдда дац дуьненах. Ткъа уггар вон стаг иза, дуьнен чохь а вон хилла иза, ша дуьнен чуьра дӀаваьлча а шена тӀехь а вон хӀума дитина цо. Вай, масалан, хийла эрча хӀумаш го-кх вай, и хӀумаш юкъадаьккхинарг, и хӀумаш яржийнарг дуьнен чуьра дӀахаьдда хуьлу. Делахь дуьнен чуьра дӀахаьдда волушехь, къематде тӀедаллалц оцу хӀуманийн стаг мел хьожа и вонаш дӀагӀуш ду. Ткъа мел эрча хӀума ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа массо а вочу хӀуманах лардойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа шу Ӏумрат АллахӀ Дала къобалдойла, шу доӀанашна АллахӀ Дала жоп а лойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.